Tangkhulnaoli assault kasāli ngasunda Tangkhul aze katamnao longna chizi khami shokhaira. Kukiwui eina ot malopaimara, supply masāpaimara jihaira. Manipur Governor na pension reforms katomda digital system chishat haira. Assam Rifles convoy shongrim otshotli makhamayā yaruina protest zathaira. Kuki group nala makhamayā phongshok haira. Leikhyang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Rinmichon Khamsak ina pāmidalei. Paobing maisai nang nang rumsa. Tangkhulnao akhali assault kasāli ngasunda, Tangkhul aze katamnao long TAKL na saklāk kahai hāngkhamathin kala chizi khami shokhaira. TAKL na khanaowa chishat khami final notice da aya tarik 9 thang mishoka. Chili kahāng, achahon tarik 17 ngazin pung 7:30 shikhali, Kanglatongbi Chingshaonao Kingson Kashungna Liangmai shanao khanili auto service mida zatkasāna. Chili kashuirak khanukshong eina mi khanina maram maleila attack sāhaowa ji. Khangahān tharan khani china KNA wui member na da ngahānkāya ji. TAKL wui mili chithāda maram maleila kasā assault otsak chili panglāk eina condemn sāya da long china hānga. TAKL na kahāng, chikathā terrorism, intimidation kala violence otsak chi kalikha eina tangda compromise masāmara. TAKL na hithāda demand sāi. Otsak chili kazang KNA personnel khani china kashong kharang otsak sāhaira kaji phongshar admit sāphalungra. Kala unprovoked attack chiwui maram chitheida KNA organization na official ningkhangatei mishok phalungra da long china demand sāhaira. Demands chi zimiksho kathum thangwui alungli sāphalungra da TAKL na hānghaira. Mashun masāranglakha eina tangda TAKL wui jurisdiction li mi khipākhana Kukili cooperate masāpaimara da TAKL na chizi khami shokhaira. Tangkhul aze shong khalei Tangkhulnaona kasho dukanli Tangkhul da sign thetkā kala Kuki mina kasho dukanli Kuki da sign thetkā phalungra jihaira. Kukinaobingwui eina ot lokakhui maningakha Kukili otyur supply kasā mamayāmara. Kasaka action para jihaira. Mayākhangarok kala accountability makhuirāranglakha eina tangda restriction hi zatvāra da TAKL na hānga. Hina otshot khare maningmana, attack kasā shokshok chikahaiwui vang hāngkahai demand hi maningla TAKL li apong katei maleithuwa kaji hānga. KNA na mashurakha TAKL member li sākahai chiwui vang long china ngayilāk eina ngahānkāra da hāngmathinhaira. Retired sorkar ot kasānaobingwui pension khami atam kazang maramli Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla na thānda aya Raj Bhavan, Imphal li high level kazip pamhaira. Kazip chili backlogs tharkhami, procedures streamline kasā kala payments thakmei kansak khavai maram ngasanhaira. Kazip chili Chief Secretary, Secretary to the Governor, Treasury, AG Office kala Pension Cell wui senior official bing zanga. Pension delivery modernize sākhavai shongza semkahai maram Finance Special Secretary Neilenthang Delen na hāngchitheiya. Process chi mathāmei khavai pheikar khuida khalei maram Governor Bhalla na review sāya. Kala masāngla launch sāhaokida khalei Online Pension Processing System, OPPS maram ngasana. System china manual structure li shinda application bing digital tracking eina approval sāpaihaora. Drawing and Disbursing Officers, DDO wui eina Accountant General's Office kala Treasury vāshungda department ngatateidawui application digital sāhaora. Supporting documents saikora digitally shoi sāda transparency kala accountability leingasakra da hānga. Kala khangachei khuikharā ngachaili khamataiya akhana. Ot kasānao chiwui retirement matāranglakha zingkum akhawui mangāli pension processing haophokra kajila hānga. Application kachida ngateihāng kahai Employee Identification Number, EIN singlaga track sāda monitoring kommei kala resolution thakmei ngasakra da hānga. Governor Bhalla na officials bingli chizimida leida khalei backlogs atam mazangngasakluila tharmi khavai hānghaira. Kala pheikar khuida khalei hi government employees bingli President's Rule azingli awui commitment chitheiya kajila hāngsanga. Retired employee bingwui welfare hi khamataiya sāda haiphalungra. Pension hi privilege maningmana, Kha kum 11 otram khangatha eina pheikhui kahai mashunna da Governor na hānga. Assam Rifles convoy li shongrim kasā Nambol otshotli Kuki National Organization, KNO kala United People's Front, UPF na condemn sāhaira. Assam Rifles na counter insurgency operations kazat mang maningla kaphung tampak community welfare li ot ngarut khuimiya kaji hāngda otshot china Kuki-Zo bingwui tungli false narrative propagate kasā chi expose sāhaira da KNO eina UPF kapishoka. 1991 kala 2009 alungli Assam Rifles li multiple attack kasāli UNLF zangda tampak shongwui insurgent group bing responsible sāya kajila KNO kala UPF na hāngda Nambol otshot chili tampak shongwui group li kapen phongshoka. 1991 kala 2009 alungli Assam Rifles li multiple attack kasāli UNLF B zangda tampak shongwui insurgent group bing responsible sāya kajila KNO kala UPF na hāngda Nambol otshot chili tampak shongwui group li kapen phongshoka. Constitutional framework alungli chingri kahai chān ngazekli ninghorsanga kaji phongshokda ashee katā mashokri khavai kathāka measures khuimi khavai KNO kala UPF na authorities li ngakaohaira. Chingjaroi CB Shanao Longwui kashine Flowers Day aya kha chiwui Church Mission ngareophungli mayonhaira. Awon zimiksho khamayon ningchuk chi Varena khami shanglāk kahai wonyur khavang kakhui promote kasā eina ngasoda ram kayāng mathāsek kahai ningrin eina khuikharāna chi. Beauty of God's Creation kaji tuikui azingli Flowers Day angarān angayei chi Ukhrul District Women Institute of Microcredit, UDWIM wui Director Ringyuichon Vashumna stall exhibition shokkhami eina haophoka. Awon khalingli theikakhui maram hāngngarokda local shanao san china awon khaling kala shimli awon mathāsek kahai eina ningring kaphā samkaphang phongshoka. Zimiksho chithāda khamayon china wonyur chungmi kazip kakhui apongla khuirāmiya chi. Kha athumli transportation makhamathā kala kha chi tālāk eina khaleiwui kasak kala kachunga lui khavānao sāhaoda labour kala financial kasak samkaphang hānga. Angarān angayei chili Chingjaroi CV Baptist Church na sponsor kasā Somrawui katamnaobing kala young generation na choreography sāchitheiya. Chingjaroi CV Headman Mac A Shimreina Shanao Long chiwui shongzali mayākhangai phongshoka. Okathuili ithumwui mirin hi awon kathāna. Mathāsek kahai awon thāda ithumla thangkha nguhida haora. Chiwui vang ithumwui mirin hi kakhalat leimei khavai sāsa da Headman china kasatsanga. Awon khalingli ningsanglāk eina rākahai shanao sanli UDWIM Director Ringyuichon Vashumna mayākhangai phongshoka. Shanao sanwui hotkhanā chi athei khamathei samkaphang theida ringphālāka kaji Vashumna hāngda hina ithumwui active sāngasaka kaji hānga. Kharar ngahongli kaphor awonyurla zangda rākharā atam wonyur chungmei lingsang khavai UDWIM Director china kasatsanga. Flowers Day chili yarnao 11na sharuk khuida mathāmeithuida kasāli K Ningtimla yarnaona khare, M Choli yarnaona kakhane kala AS Hekrewon yarnaona kakathumali zanga. Angarān angayei chili UDWIM Director rāzangkhamiwui vang Chingjaroi CV Shanao Longwui President R Mingthinglana ningkashi phongshoka. Manipurli tara kaphong shokkahai hi mikumona sākakhui man-made kalāshatna kaji hāngda Water Resources Department, WRD, official bingwui tungli action khuikhavai Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC, President Keisham Meghachandrana hānghaira. B tarik 14 thang, Maphao Thoubal Dam wui gate mati saikora ripsāda feet 4 shohaoda chiwui eina Thoubal District li shim, lui, khailui sāzahaowa kaji Meghachandrana hānga. Senior WRD engineer bingli ot ngarut mathāda makakhui phenda sāzakahai shimkhurbingli khangayi compensation mikhavai Meghachandrana poya. WRD na ngahānkaka chānpao aya mishokta, tara kaphong hi matailāk eina catchment area pamli kazing marda kharowui vangna. Dam operations wui eina maningla khangachāli henmeikharda longkasangwui eina kashokna da hānga. WRD na kahāng, Thoubal Dam Reservoir china tara kaphong portion 11 khuimida downstream long katā suitāmiya. Officials na kahāng, dam chi maleisāsi kaja tara longkasang chet masāmada tara kaphong zakshimeida shoksāra. Department china Dam Safety Act 2021 wui azingli Comprehensive Emergency Action Plan, EAP, ngarānda lei. EAP china flood response malingmei ngasakra kala zakshilāk kahai otshot rākashok tharan communication mathāmei ngasakra da hānga. WRD na hithādala hānga. Zatrā kahai zingkum phangāli zingrot chungmeithuida record kasā hili ngahānkakāli dam safety kala flood moderation wui vang spillway gates chi control sākazakda kashona. Kashuirak mahānglākla tara release sāya kaji mamashungmana da department china hānga. Bishnupur District, Nambol Sabal Leikaili kashok shongrim otshotli makhamayā chitheida yaruina aya protest pamhaira. Otshot chili Assam Rifles personnel khani thihaowa, phangā sāzahaowa. Shongrim apam chili vāda athumna violence li makhamayā ngavaowa. Naoda Shanao Sanna thānda protest rally zatda yarui kachung pamli naomei kakapli makhamayā kala security forces li assault kasāli makhamayā phongshoka. Sothang ngazin kashok shongrim chili Naib Subedar Shyam Kurung kala Rifleman Ranjit Singh Kashyap thisang kahaina. Sāzakahai personnel phangā RIMS aruishangli khuivāda aya ngazin pao samkaphang athishurda athumwui condition stable sāda lei. Defence statement li officials na kahāng, Assam Rifles column chi unidentified armed mibingna Denotified Area Armed Forces Special Powers Act, AFSPA makhalei apamli attack kasāna. Mibing chili tukhui khavai search operations zatda lei da hānga. Kuki-Zo Council nala ambush chili makhamayā phongshokda paramilitary forces li yarui pamli kharing chi mangayimana kaji hānga. Mawon sākahai khani kala shimkhurwui vang Governor Ajay Kumar Bhalla na kakhanang phongshoka, kala sāzakahaibingli phaningkhami phongshoka. Ngalei khangakli martyred soldier khani chiwui kaping kala dedication chi Governor na acknowledge sāya kaji Raj Bhavan na kapishoka. Ukhrul Royal Gymnasium wui proprietor Robert L Meitei na kashakazā maramli council li miphokhaira. The Institutes of Yoga with Durga na rungkhami Diploma in Diet and Nutrition tamkhuida Robert Meitei na fitness coaching mang maningla kaphā kashakazā kashur dietary kala nutrition maramli guidance miphokhaira. Nisharili ngasungda khaleibing, rehabilitation kala kakazānao maninglala medication khuida khalei mina medical report chitheilaga kharā tharan kashakazā maram, food supplements wui vang ngasanpaira da hānga. Medication mazanglala organic kashakazā kala proper exercise eina phasā mathākhamei samphangpaiya kaji Robert L Meitei na hānga. Khawui ngashan khararchanli khangasun, aphora lairik akha kaphongli makhamayāli ngasunda, pe khana ramnao khanili ngarenghaira. Khangareng vao khamatin chi Achahon tarik 14 thang Bey Village Council na kapishoka. Chili kahāng, Bey Youth Organization, BYO wui azingli khalei, Bey Yer Kayir Long, BKL na, khawui makhamayā mazangla kapishokta, phongkahaiya lairik chi makhamashunga, makhamayā lairikna, mazatnamara da Bey Village Yearly Assembly 2015 li tākahaina. Hāngda khalei lairik chi, khararthotna yartang khami lan, Bey ngalei khararchan kala ngashan, Bey Cultural Heritage hoya. BKL na khawui tuitak kala khak chili khayāshida lairik chi shongran eina ngasoda, unghamsang kahaina da hānga. Chieina Bey kha eina BKL wui kakhanang rot khamarat tharsangda kupsang kahaina da kapisanga. Kha lairik chiwui maramli Doctor Yuimirin Kapai eina Doctor Waryaomi Khareina Bey wui tuitak chili ngakaishida kala Tangkhul Naga yurwui customary courts katongali matung makānlaga mahengsangla Indian High Court li case file sāhaowa chi. Chiwui vang Bey Village House Emergency Meeting li kalikha Yuimirin Kapai eina Waryaomi Khareina Bey tarik 10 wui alungli case chi withdraw masāakha Bey customary law athishurda action khuisa da tākahaina da hānga. Tuitak chiwui athishurda Doctor Yuimirin Kapai, son of KPO Kapai, Bey Village, eina Doctor Waryaomi Khare, son of Duichung Khare, Bey Village li 2025 Bey tarik 14 thang eina thuida, Bey khana ngarenghaira kaji hi vao mathinhaira. Vao khamatin kapit eina kashok chi, Bey Village Council wui Chairman Kapangsing R Shimray kala Secretary Star Shimrah anina shoisāda mishoka. Khangareng lairik chieina ngasoda Village Council wui minganinbing china NSCN GPRN Central Administrative Officer Wung Tangkhul Region wui chizi khami copy la misanga. Doctor Yuimi Ringkapai kala Doctor Woryaomi Khareili Manipur High Court case chi zimiksho 15 thangwui alungli withdraw sākhavai achahon tarik 16 thang GPRNWRT na chizi khami shoka. Kala anina Naga Judicial Customary Court alungli justice seek sākhavai liberty mida lei kajila chizi khami chili hāngsanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Tangkhulnaoli assault kasāli ngasunda Tangkhul Aze Katamnao Longna chizi khami shokhaira. Kukiwui eina ot malopaimara, supply masāpaimara jihaira. Manipur Governor na pension reforms katomda digital system chishat haira. Assam Rifles convoy shongrim otshotli makhamayā yaruina protest zathaira. Kuki group nala makhamayā phongshok haira. Ajawui pao hi lingchang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimikshong sāserranu.